Horas madihita saluhut na akamang inang. Asa tamulema acara partangyata di bagasan tikyon. Zumolo mahita martangyang di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita siam buku ende nomor tolu ayat sada ditambah ayat tolu. Ima puji Jehovah ale tondikku. Marhite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amin. Beta mahita manukka marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah, sitopa hita, ay iba no de batata, jalahita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondak na sitong
na menondangi ganup jolma na di portibion, sodakon mabohim tuhami, jol parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani, saya rajai mahami, asa unang madipil hami sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami, marhapor seaon tuho, marhite-hite tondi parbadiai. Amin. Hudul madi hita saluhutna. Epistel di hita saluhutna di pertanggiangan pamuhaita ima di hari Rabu tanggal 10 Februari 2025 ima dienet sian buku Injil Matius bindu 5 ayat 38 saharo di ayat 48 tahjaha ma marsikat soring songan mahata ni Jehovah dibege hamudo hata namandok mata do abul ni mata ipon do abul ni ipon. Molo adong nanaing mambahen sidir tuho laho membuat ulosmu ate nama dohot bajum-bajum di ibana. Lehon na mangido tuho unang tundali nanaing marsali tuho. Alai audo mandok tuhamu holong marohamu di musumuna tangyakon hamu ma akka na paburu-buru hamu. Ay moloholong rohamuna holan di akka nama kahologi hamu dia ma upamuna gari akka si jalabeo da songonido di bahen. Ipe ikon sundeng gando rohamuna songon amamuna di banua gijang nasun dengan rohai ido sahadna martua doakan natu mangihon hata di bata jala na umpeopsa amin tabegema kor ende puji-pujian sian ina Selasa.
Marende mahitas muse sen buku ende nomor 212 ayat 4. Asini rohama dihamu dohot dame, nasian tuhata debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horasma dihita saluhutna. Hatani debata naga bejamita, ima di pamuhayoni partangyangan, di tonga-tongani huriata, di bagasan tahun 2025 tersurat do di buku Pesalmen bindu 37 ayat sada sahatu 10 sada. Pesalmen 37 ayat sada sahatu 10 sada. Tua na mangilas ni parjahat dohot tua na pagol ni nalidam. Ende sian si David. Say unang mamohop ate-atem mida aka parjahati. Jala unang mangiburu ko mida aka siulakon hajuk kingon. Ay doras do nasida sabion songon duhut-duhut. Jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhut-duhut. Say marhaposan tu Jakoba maho jala ulahon na denggan. Ingat toma tanui jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jakoba jadi lehonon nama tuho pinangi dunia roham. Pasahat madalan mutu Jakoba jala hapo si ibana. Asa ibana paturehon. Jadi paulupon nama hati goramu songon hati uron dohot hapi toromi songon tikos neari. Pasobu ma Jakoba jala ibana paimaima. Say unang mokop roham mida jolma namar dohar dalanna. Mida bawa siulakon gete-gete. Otapi rimas jala tadikon mohop-mohop. Unang say hamohopon tu roham. Ay lautu najat doi. Ay say nasiap dosogot aka parjahati. Alay say nateano ni akka nama kaposi Jakoba do tanoi sogot. Tokinari dang disibe parjahati. Jala ia ditikirho inganan na dang be Jupang. Alay sainateano ni akka parlambokido sogot tanoi. Jala hahilasonon na hinadeak ni hadamion. Olat nido sahat na. Diamuna na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni parnguluat tahun amang inang macay takas do hita pajupang dohot aka dua sisi na berbeda di bagasan nguluon. Say jupak kita do pangalahon ni na jahat alay di kondisi na asing. Jupak kita dumuse aka pangalaho nadinggan. Di sada partikian jupak kita do aka pangalaho narorang. Alay di partikian na asing muse jupak kita ma pangalaho nature. Terus doon masa di pardalanan ningolu. Margati do masa
jupak kita di aka pardalanan ningului. Alai di bagasan bornginon neng diajari do kita amang inang laho mamereng songon dia do carana. Manang songon dia do kita bersikap molo jupak kita aka pangalaho na jahat. Inang molo pangalaho na denggan manang naburju jupak kita siandongan anggui las maroham dangi jala dang gawe paraloani murado manjakoni. Alai molo nunga jupang do pangalahoni na jahat, apalagi niulahon na denggan tu ibana, Roma muse balosna na jahat, odo na borat, ondo na mawor. Di bagasan bornginon neng marsiajar kita, sian si David, marhite-hite pasal menon. Amang inang takas do taboto. Songon dia do pardalanan manang sejarah ngolu ni si David. Andorang so gabe raja ibana sahat tuna gabe raja pe. Songon dia do ibana mangadupi pangiburuon sian si Saul maradopon ibana. Adong do tahe kesempatan sa sitong natu si David lau mambalos aka hajahaton ni dongan na maradopon ibana. Lau mambalos sogoni rohani dongan na maradopon ibana. Alus na godang do kesempatan. Godang do kesempatan di si David dohot lau pamatehon si Saul pe godang do kesempatan manang partikian naboi baenon na mambalos aka na mambaen hacit ni rohana. Alai dibaloson si David do tahe najati aloni najat alusna. Marhite-hite turpukhon oma panindangion ni si David. Panindangion na ala takas dipakilalahon ibana songon dia do balga ni holong ni roha ni debata mandongani ibana mangadupi aka hamaolon ni ngolu dohot aka pangalako hajahaton maradopon ibana. Di tengah-tengah rasa sakit, di tengah-tengah sakit hati, di tengah-tengah penderitaan, di tengah-tengah rasa iri, cemburu, dan dengki, dipakilalawan si David do. Nang pesongoni maulna. Dipakilalawan ibana do pandongan nion ni debata di bagasan ngoluna. Na memampukan ibana mematangkan diri. Asadang beholan mangihuton songon didok di bagasan turpukon. Dang gabe mangihuton mohop-mohop ni rokana. Ay diboto si David do. Pasombu Jakoba lahu mangadupi. Ala aka pangalaho hajahaton. Manang akan najahati songon duhut-duhut doina di bagasan turpukon. Marmalosan songon tumburni duhut-duhut. Lapatan na disi aka perjahati dohot pangalaho na jahati. Dang adong bertahan amang inang. Dang liling bertahan ni diadupan ni Jakoba. Alanido takas do dipakilalon si David. Asini rohani debata. Jaladang olo iba nama maloson. Najat balos ni najat. Molo di bagasan epistel tanakin. Takas do didok. Kristus mandokon holong marohamu di musumuna. Tangyak kon ma aka napa buru-buru kamu. Kita diajari songon di topik ni minggu di hari mingguon. Ima makaholongi musuh, mengasihi musuh. Diajari do kita lau makaholongi musuh ta.
Lau maka holongi napa buru-buru hita. Jala diajari do hita manang yakon. Unang gabe maburai amang inang. Pasu-pasu mana sida na maburai hamu. Diajari do kita taringot tusi. Jala takas do kita mamboto. Ulahon olong dingolu hak kristenota ima pangajarion na mendasar doon sian Kristus naso jupak kita di ugamo na asing. Terlumubi maka holongi musuh. Sonari pertanyaan na. Adong do tahe akan nama suguni roha tu hita. Adong do hita namar suguni roha mamereng dongan. Pasti sudah do adong. Topik minggu tu hari minggu na manginang. Salah satu hal yang terberat yang harus dilakukan oleh orang-orang Kristen, mengasihi musuh. Molo di episten akin, molo makaholongi dongan na burju tu hita, ayah hamay barni. Ay parbegu pebo hidup atu pahoni. Molo mambayan na denggan tu dongan na mambayan na denggan tu hita, adong makaistimewaan mo disi? Daw. Memang itu hukum na. Botoot do, mulo nadenggan na binay ni dongan. Iko bayan do nadenggan, marado pondongan. Alay ngolo ni hak Kristenon, ditantang untuk melakukan lebih. Dia do lebih. Ima makaholongi musuh, dohot manangyakon ibana. Itu hak Kristenon namang inang. Ala memang ngulu ni hak Kristenon, namang ngulu di bagasan holong ni Kristus, dadang ngulu na biasa-biasa saja. Orang Kristen dituntut untuk punya hidup yang luar biasa, bukan biasa-biasa. Orang Kristen memang dituntut untuk menunjukkan sikap yang luar biasa, tidak yang biasa-biasa. Ngulu ni aka anak hati yuron, ikon patudu konon nado natiur situtu di tonga-tonga ni portibion na di bagasan hakolomonon. Ido ubahen diajar kita. Markite hite turpukon ng epistel tanakin. Laho makaholongi musuh. Songon si Daud. Dia dimatangkan dengan pergumulannya dan tidak membalas sakit hatinya kepada orang yang sudah berbuat jahat kepada dia. Adong cerita lucu. Nah ya terjaha au. Alay daku boto ya do. Dibagi hamu cari tahun. Adong marhum berjabu bertetangga. 2 keluarga. Jadi inat dana di jabu sadaon memelihara manuk inang. Adong donian kandang ni manuk nai. Denggan domar kandang. Alay guarna pe manuk ate. So naboy ajaron manukon. Asa unang laut tu jabu ni halak. Ape di sada partikian malua masian kandang naon. Lau may mana tu jabu ni tetanggana. Muruk-muruk mainat tau natong. Ala gabe kotor teras ni jabuna. Bereng coy da ngakotor be teras ni jabuku. Enak muruk-muruk may mana. Tu inatan na puna sa manukon. Roma inat taon. Minta maaf maweda. Dak kuboto na kaluar da pesian kandang na. Enak. Ima ajari manuk mi. Inam se. Beko kita maju ajari manuk mi ina. Buado mangajari manuk dangi. Ima. Di masuk kamu saya tu kandang. Sampai 2 hali songoni. Amang inang. Toro mainat tay idokom. Awas deda. Patolu hali kon. Awas. Enak. Mas masongon aka ende 1 kali tidak apa-apa. 2 kali kau sakiti hatiku tidak apa-apa. Tapi jangan sampai 3 kali. Apa Tuhan Yesus mengajari? Memaafkan sadia 30 linang. Adong do ende ni ina songoni kan? 70 hali. 7 hali. Patolu halihon. Memang agak jugul museo do memang manukon. Ay mulunga jugul dan tarajar be.
patulu halihon 2 ekor keluar. Dang holan terasnya inatay be dikotori. Ay nga do bungana di sigay. Itakup imana matok. Dung itakup di pokik manukon na 2 ekoron. Dung di pokik hape dibege inatan na puna masuk manuki. Suara ni manukna. Ay nga di pokik kan. Pasti do terbege suarana. Keluar may natay hape nga sangay pokik. Idang gurkoma sian pagar tualaman ni napuna sa manukon. Menggelepar-gelepar mamanuki 2 ekor. Toro may natay dibuak mamanuk na menggelepar-geleparon inang. Dangi do ko ni mana agiaha. Ibu mana mapiso. Ay menggelepar-gelepar do pe manuki. Iseyat manukon. Dung say di sehat ibana. Ala kebetulan memang bajar-bajar do pe manukon. Dung di sehat. Dituhor inatay matopung. Ituhor topung. Dibay ni mana masudi denggan. Ibay maroti. Isina daging ayam. Beko kamu mah. Roti yang berisikan daging ayam. Batabo madah. Nah pasti. Dung say dibay ni mana sudi bagak. Ibay mana madenggan tu bagasan kotak. Kita ruhon ni mana ma. Tu tetangga nai. Idokon ni mana mak. Edah adong nakideba upatupa saotik roti. Beta boha lomoro hamuna mangalang. Alay tabo manang so tabo. Bahala semua daedah enak. Lawi mana. Romay nata napa mate humanuki. Yalangi mana mak. Rotion. Iberengi mana mak. Di bagasan. Jagal do. Isini rotion. Gabi saya narohana. Ulu dorai. Jagal manuk. Nahupokik sinakin. Tor dipature hala edai ina. Alay tong disagihon dope. Tuahu. Amang inang. Hidup bertetangga sepertinya sepele. Alay molodang malohita. Maka holongi hombar jabuta. Ulu do gabe. Parbadaan. Perkara ayam adalah hal yang sepele. Songon sinakin. Alay molo diperhadapkan tuh hita tahe. Mampu doh hamu songon inatan na puna sama nuki nakin. Odo. Olo dora godang de bajol maon. Gabe. Marbadai alani. Dungi dohonon namada. Ola nion. Dang pola marsiat toat behita. Tornin namatong. Ngai pokiko manukku. Mardomu di tanorara pejadi. Inamu sema. Olo do alani manuk. Songoni. Alay di sondo naing berengota macai takas. Di Rom 12 ayat 20 didok. Onpe jupa male musum. Leon ibana mangan. Jupa mawas ibana painum. Ay songon na pagupkon gara dohotu atas uluna. Anggo di baiko songoni. Bahasa Indonesia mengatakan. Tapi jika seterumu lapar, berilah dia makan. Jika ia haus, berilah dia minum. Dengan berbuat demikian, kamu menumpukkan bara di atas kepalanya. Itu yang diajari Kristus kita. Unang najat, aloni najat. Alay bahen mana denggan, aloni najat. Marhite-hite pambahenat tanah denggan, maradopon najat tuhita. Marhite-hite pambahenan na denggan, maradopon akadongatan na somarlomoni roha tuhita. Marhite-hite na makaholongi musutta, sadado tujuan na amang inang. Asa idaon na, jaladayon na, disido holong ni Kristusi. Di bagasan holong ni rohata natu ibana. Asa muba ma ibana, gabe marpangalako na dinggan. Molodung songoni, monang maho. Jalan nunga dihamonak koko ibana, dada hola komonang maradopon ibana. Alay nunga dihamonak koko ibana, lao sahat tu debata. Alanido amang inang. Danga dong dihita sa sitong na. Hak lau manghuhumidongan. Menghakimi adalah
hak ni debatado, bukan hak kita. Jangan pernah menghakimi kepada sesamamu manusia, mau bagaimanapun jahatnya dia kepadamu. Alai songon si David mahita, mangaluhon sude tu debata. Didok ibana do di bagasan ayat 5, pasahat madalanmu tu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Nah dipangido debata siak kita molotung jupang pe akadongan najat maradopon kita pasahat ma tu debata. Asa debata mamangula di bagasan roha dot pikiran na paturehon roha pikiran nai marhamu baon ibana dungi takasma diboto mamparhato poton dosana maradopon debata. Atong amang inang di bagasan bornginon dinanaeng masuk makita dia ka partangyangan di 2025. Gajang na depe bulan si dalanata. Jupak kita ma akaragam pangalahon ni dongan. Jupak kita mara akan ajak maradopon kita. Alai mamuhay partangyanganon nunga dibohali debata kita. Songon dia do menyikapi aka pangalahon ni dongan si songoni haholongi mana sida danga dong naumbalga siani haholongi mana sida manang isepe manang songon dia pe pangalahon ni haholongi mana sida jala tangiak koma ibana diganup tangiangmu di tonga-tongani aka parsaurammu dohot debata atau margogo mahita. Lau makaholongi aka dongata colma, makaholongi aka musuta. Asatung anggiat tarbaik kita maka monakon nasida di joloni debata. Amin martang yang mahita. Cahoba para siroha jala pardinggan basana sumurung. Di bagasan borninon mandok maulia te dohami tuko. Di holong ni roham. Natoktong mandongani ngulu nami. Maka holongi hami. Satu bagasan partikianon. Tarlumobi Tuhan dinaboy tol hasami tu tahun 2025 on. Jala di ari sadarion boy hami Tuhan rak marpungu di bagas coromon. Ima di partangyangan pamuhayon di tonga-tongani huriamon. Aliamang uparade hami madiri nami. Mamunai partangyangan namion dungi manguduti. Di tonga-tonga bagas ni aka ruas ni huriam nang aka parhalado ni huriam di aka ganup wek nami. Diajari hodo hami Tuhan. Asa di bagasan paralanan ni ngulu nami di sataun bolonon. Kuboto hami marpangalahon ature. Ima makaholongi dongan nami jolma. Makaholongi musuh nami. Patupahon na denggan maradopon najat. Aliamang pargogoy ho mahami. Asa tarbaik kami patupahoni. Saliling mangulu hami di Portibion. Songon Kristus na makaholongi jolma pardosa dohot paluahon hami. Nang songoni mahami Tuhan. Maradopon akadongan nami. Najat maradopon hami. Sian unduk dot seret ni rohanami. Rodo hami tu culum. Mangidu hagogoon siakko. Dang margogo hami Tuhan. Patupahon songon na pinangido ni hatam. Molosian hadirion nami. Ale molo Tuhan debata na toktong rapon dohot kami. Tarbaik kami matong. Lau patupahon ulaw na denggan. Manang didia pe hami. Manang tuise pe saliling mangulu hami di Portibion. Atong sahat tuko matuhan. Nasa pardalanan ni ngulu nami. Ajar-ajari hami. Togu-togu hami. Toktong paserep rohanami. Laho makilalahon dengan basa ni Jahoba. Jalabayan mahami Tuhan, gabe parhitean dengan basa di tonga-tonga ni Portibion manang tui sepe tahe. Ali Tuhan pardinggan basa. Neng borhat mahami, akapangula di huriam, lahong mangula di tonga-tonga huriamon di partangyangan nami. Pargogoy hong mahami Tuhan ganuk marsada-sada. Asa tarbaik kami mangulahon-ulaw na pinasahatmu Tuhami. Nang songoni akaruas ni huriam. Neng borhat manasida Tuhan, manjakon harorom di ganup bagas nasida, hombarnong ditotuhon di ganup-ganup wek. Mangarade manasida, sianasa roha,
Siana sa pikiran ng ate-ate nasida. Asa tarbay nasida manjakon ho Tuhan. Marhite-hite haroro ni akapangulan ni kuryam ng akadongan ruas. Tutonga-tonga ni akaganuk bagas nasida. Asiroham Tuhan. Dia kaparsauran-parsauran nami di pertangyangan nami na nengro. Pasu-pasu mahami salutna. Go kelas ni roha. Tarbaik kami pajupang di tonga-tonga parsauran ni akaganup wek nami. Atong kupasahat kami mak. Tondinang pamatang nami tuho. Asiroham di hami. Tangihon ma tangiang pangiduan nami. Leon matu hami hombar tulomon rohami. Mangasawan guar di Yesus Kristus. Martangiang jala mandok mulia teh hami tuho. Amin. Mari di mamusihitas ya buku ende nomor 232 ayat sada. Muse korsian estomihi.
Tauduti mamuse acarata, ima tangiang sian ruas, ima inang nyonya tapu bolon boru sinaga. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertahta di kerajaan surga, terima kasih Tuhan untuk pertemuan kami pada malam hari ini, di mana Ruas HKBP Raja Wali mengadakan ibadah pertama di awal bulan Tuhan. Kiranya ibadah kami malam hari ini Tuhan menjadi kemuliaan dan puji-pujian bagi-Mu. Ya Tuhan, kami membawakan dalam doa kami seluruh pendeta beserta keluarga, Inang Bible Pro, demikian juga seluruh para harado dimanapun mereka berada saat ini ya Tuhan. Kiranya Tuhan yang memimpin mereka, biar bisa mereka membimbing kami di dalam iman kami Tuhan, semakin bertambah-tambah iman kami setelah kami mendengarkan apa yang disampaikan oleh mereka kepada kami. Berkati seluruh keluarga mereka, mampukan mereka Tuhan di dalam menjalankan tugas, berikan hikmah, kebijaksanaan, kepintaran, sehingga mereka berhikmat di dalam menuntun dan membimbing kami dalam iman kami sehari-hari. Terima kasih Tuhan, kami juga membawakan dalam doa kami seluruh Ruas HKBP, Bapak, Ibu, dan beserta anak-anak kami, di keluarga kami masing-masing ya Tuhan. Berkatilah kami Tuhan beserta keluarga kami, ajari kami Tuhan dalam menjalankan hidup kami, sehingga apa yang kami lakukan sehari-hari Tuhan bisa memenuhi kebutuhan hidup kami, bisa Tuhan melalui pekerjaan kami, bisa memuliakan nama-Mu di dalam kehidupan kami. Ajari kami Tuhan sesuai dengan firman yang kami terima pada malam hari ini, bagaimana bisa kami membawakan diri kami menjadi orang yang baik, walaupun Tuhan tidak semua orang bisa, suka dan berkenan dengan kami. Karena kami tahu Tuhan, Engkaulah Bapa yang kuat kuasa, yang menjadi pemilik kami, sehingga Tuhan apapun yang kami lakukan Tuhan, tanpa pertolongan-Mu tidak akan pernah bisa mampu kami lakukan. Begitu juga dengan rencana Huria HKBP Raja Wali ini Tuhan, yang sudah menyelesaikan rapat Huria, di mana sudah didapatkan suatu ketetapan yang akan dijalankan pada hari-hari yang akan datang. Kami tahu Tuhan, kalau karena kemampuan kami, semuanya itu tidak akan bisa berjalan dengan baik. Tapi kami yakin dan percaya bahwa Engkau Bapa memampukan seluruh jemaat HKBP untuk bisa memenuhi apa yang menjadi kewajiban-kewajiban kami pada hari-hari yang akan datang di Huria HKBP ini. Tuhan, Engkau tahu setiap keluarga memiliki rencana yang baik, memiliki keinginan yang baik untuk anak-anaknya. Demikian juga kami Bapa, kiranya apa yang kami rencanakan, apa yang kami rindukan dengan anak-anak kami, biarlah Engkau Tuhan yang menjadikannya, karena kami tahu Engkau Bapa yang Maha Kuasa yang menjadi pemilik kehidupan kami. Seluruh kehidupan kami Tuhan tidak akan bisa berjalan dengan lancar tanpa pertolongan-Mu, karena siapalah kami ini Tuhan, anak-anak-Mu, karena kebaikan-Mu dan kemurahan-Mu lah kami bisa mendapatkan kehidupan seperti pada hari ini, di mana kami bisa dapat sehat, bisa berkumpul di rumah-Mu yang kudus ini untuk memuji dan memuliakan nama-Mu yang kudus. Terima kasih atas kemurahan-Mu Bapa, ajarilah kami setiap saat dalam kehidupan kami, bagaimana kami bisa memperoleh kehidupan yang lebih baik, sehingga bisa kami wariskan kepada anak cucu kami segala kebaikan yang sudah Kau berikan dalam hidup kami. Bagi saudara-saudara kami yang belum beruntung dalam keadaan sakit ataupun bersedih, kami yakin dan percaya bahwa Tuhan ada di tengah-tengah keluarga mereka, di tengah-tengah keluarga kami untuk memampukan kami menjalani kehidupan kami pada hari-hari yang akan datang. Terima kasih Tuhan, semuanya hidup kami hanya kami serahkan kepadamu. Engkau saja yang menjadi pemilik kami, ajarilah kami, tuntun dan bimbinglah kami, mampukanlah kami untuk melakukan segala kebaikan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Putramu Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tauduti mamuse acarata, tabege makor puji-pujian sian Immanuel.
Taudutima Musea Carata Mardi Mahita Sembuku NDHKBP nomor 657 ayat 2. Korsian Ina Gloria.
Tangyang sian parhalado ima amang sintua M. Marbun. Tafasada rohata martangya kita. Debata Jahoba amanami na barhabangsa di Banwa Gijang. Huhamaliation hami dole Tuhan dengan basam di bagasan tikyon. Di pangiring-iringonmu di daging dohoto dinami oleh Tuhan. Manipat mamuka sian ari nasugut saat rodi borngino oleh Tuhan. Di leon hodo di hami hahi pason. Di udut hodo ho sahanguluad di hami oleh Tuhan. Terbaik kami oleh Tuhan. Borhat kami sian bagas nami beganup marsada-sada. Tolhas kami tu bagas joromon. Imale Tuhan di pertangyangan pamuhai na pinatupan ni huriam apala di bagasan tikyon. Totong huhamolia teon hami dope ale Tuhan dengan basama ale Tuhan na patari parhon hami ale Tuhan sia tahun 2024 nok salpu saat rodi tikyon ale Tuhan dilihoko di hami hahi pason dilihoko do di hami akagajang ni umur ale Tuhan totong dope hami ale Tuhan boy manguduti aka ari-ari nami ale Tuhan tarlumo bi ale Tuhan mamuji pasangapun guarmu na badiai di bagasan tikyon. Ope ale Tuhan ngahupuk kami pamuji di guarmu ale Tuhan. Atau ngale Tuhan todim to di porbadia manotong namia di tonga-tonga nami. Songoni pi ale Tuhan di hari Minggu di minggu naneng roh ale Tuhan. Di pertangyangan dia kabagas ni ruasmu ale Tuhan. Upasahat tami ma tu tanganmu na badiai. Asahoma le Tuhan. Na mangukap rohanya keruasmu ale Tuhan. Majakon aka pertangyangan. Na pinatupa ni huriam ale Tuhan. Di wek-wek na dong di huriam. Mauliate male Tuhan. Di saluhu tale Tuhan. Aka basabasam naung huzalohami. Sidok mauliate duhami di saluhut na ale Tuhan. Ale Tuhan mangidu dope hami tuadupanmu nasun badiai. Tarlumu biale Tuhan madalani tahun 2025 on. Asa totong ale Tuhan pargogoanmu hami. Tabaanmu akapasu-pasum di hami. Tarlumumi gajang ni umur ale Tuhan. Asa totong ale Tuhan sudia kaulon nami. Asa totong hobar tulumoni roham. Boy hulau kami. Ale Tuhan, huwa kami masaluhut na ruas ni huriam AKBP Raja Wali. Homa ale Tuhan nama masu-masu. Dia kadak dana na mekmet ale Tuhan. Lehon hahi pason dohot ibur-ibur magodang. Padao siya kaparsahi ton ale Tuhan. Dia kana marsikola ale Tuhan. Hona mangaleon bisuk hapistaran nasyak koi. Nang songoni male Tuhan. Dia kana ni ruas ni huriam ale Tuhan. Naung tamat sian aka parsikolan ale Tuhan. Homa napatuduhon akan aduminggan. Napatuduhon aka parkarejoan. Hobar tulumoni roham ale Tuhan dinasida. Songoni pi ale Tuhan. Yanakon aka ruas ni huriam. Naung tang aka umur dinasida. Patudu ale Tuhan aka sirokap ni tordina ale Tuhan. Ale Tuhan songoni mahami salhu na akan natua-tua ale Tuhan. Hona marguguyhok kami. Hona mangalion hahi pasod di hami. Marmudu-muduhon salhut akayanakon nami tudalan lomone roham. Atau ngale Tuhan songoni mahami salhut na parhaladum. Paborhat mahami lau makubasi hami ale Tuhan. Dia kepertangyangan. Dia kabagas ni ruas ni huriami. Dia ka ari-ari nang ro. Songoni ma salhut na ale Tuhan. Dia ka full timer nami ale Tuhan. Omatotong na marguguyhon na sida ale Tuhan. Lau mabuan hami le Tuhan, kaparhalado ale Tuhan ni huriam, lau makobasi di ganu wek, tarlumo bimale Tuhan, di uluan ni huriam,
Inang padita renti na ibaho ale Tuhan. Tuho mahu pasahat tami ina nami ale Tuhan. Asaho na mga leon hahipason. Gogo dohot bisu kali Tuhan. Manguluhon hurya mo na le Tuhan. Tuaka dalan na umulia le Tuhan. Asima roham ale Tuhan. Nang satokin nae pe ale Tuhan. Molotung dina mordomu sirak pe hami. Sian bagas coromon. Pataru mahami tu bagas nami bi. Di bagasan hahipaso dohot las ni roha. Pajupa kami dohot keluarga nami. Hola di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami jala madok mauliati. Amin. Tau ditimamu se acara ta tabegi makor endi puji-pujian sian ina Kamis.
Tauduti mamusia carata maradi mahitas yang buku ende nomor 652 ayat sada dohod udutna uhud papungu peliata. Ayat sada jom kita salutna.
Ali debata amanamina di banua gicang. Odo haroroan ni salut si leon-leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat kami masih na nileon mitu kami pelian nami tuho. Say calo may gabi uap na hucus di culum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asau parhasya kami pelianon. Pati bulu na rajaon mu di tonga-tonga di kuriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam utanda kami godang ni silon lehom mitu kami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mandok di tangiang hato patay. Alea manami na di banua kijang. Say pinarbadia makuarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua kijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami, songan panesa nami, di dosa ni dongana mardosa. Una kami togion tu pangujuna. Asini rohani tu hata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata ama. Dot parsaorani tondi porbadia ima mandongani hamu salutna. Shalom, horas madita salutna. Jadi amang inang unang mapitor mula kita alana dong do disediahon huriata berupa snack tu hita saluhutna jala sebelum hita mangaton si panganoni hujo hamima amang situa marbun asa mambayan tangiang amang maaf amang manurung. Jadi ada orang soto parsaulion namang inang, cumulo sahali martang yang mahita. Kembali kami mengucap syukur ke hadapan-Mu ya Bapa, untuk kasih karunia Tuhan, untuk berkat Tuhan yang tidak pernah berkesudahan di dalam kehidupan kami. Terkhususnya untuk hari ini ya Bapa, mulai dari kami bangun dari tempat tidur kami pada pagi hari ini, hingga pada malam hari ini Engkau masih menyertai kami. Kau izinkan kami, dan Engkau memberikan kepada kami kesempatan, sehingga kami bisa berkumpul bersama-sama dengan seluruh jemaat Tuhan yang hadir pada malam hari ini di dalam pertanyaan pembuka di tahun 2025 ini. Terima kasih ya Tuhan untuk firman yang sudah kami dengar melalui hamba-Mu, Inang Pendeta Resort, Inang Pendeta Renti Naibaho. Biarlah kiranya ya Tuhan, firman itu terus bertumbuh, berakar, dan berbuah di dalam kehidupan kami. Ajari kami selalu Tuhan, berikan kami kekuatan sehingga kami mampu melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan melalui firman yang sudah kami dengarkan tersebut. Bapa yang baik, sebagai bagian daripada berkat Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami, di tengah-tengah gereja-Mu ini Tuhan. Pada malam hari ini gereja-Mu ini Tuhan sudah menyiapkan makanan dan minuman yang akan kami makan bersama. Sebelum kami memakannya ya Tuhan, biarlah kiranya Engkaulah ya Tuhan terlebih dahulu memberkati makanan dan minuman yang akan kami makan tersebut, agar menjadi darah dan daging, menjadi kekuatan baru bagi tubuh kami ini. Terima kasih ya Bapa, di atas semuanya ini ya Tuhan, kami ini manusia yang berdosa. Ampuni kami ya Bapa atas segala dosa dan pelanggaran kami. Terima kasih ya Bapa, terpuji dan termulialah nama-Mu ya Tuhan, hari ini sampai dengan selama-lamanya. Amin.
si titik masio pamanginang golang-golang ma pangarahutna, otik sosadia naboy di patupa uriata, saya godang ma pinasuna.